If, for example, say some of us wey be say some people dey wey their papa, their mama dey Nigeria here and their children dey abroad, some of them don old, dem wan send something go give their parents for house. Dem fit send you money make you take buy the material, buy the food stuff, buy bag of rice, everything, go give their papa and their mama for house. Yes o, yes, I dey do home delivery. Once you just tell me the things wey you need and the address of the place, then I go deliver the things for them for house. No wahala again for those of una wey get old papa or mama. Na for you to just call, tell me the things, the items you people need, then I go just send am give una. Gbanga. So I say e be. Okay, madam, what about Nigeria foreign? Nigeria foreign wey dey call mango, dey call mango. Before, we dey sell am for 28,000, but now we dey buy am from market 28,000, they go come still sell am 29,500. All right, people, una good morning, good afternoon, good evening, according to una time. Yes, Edo Talk Show, we don come again. Na me still remain Kolakpo Godwin Osamuyi. Na people, we wan thank all of una as una take dey watch our program. Dey watch us every day. As una subscribe, take dey watch us. I say na God na go bless una. My people, if you know say you wey dey watch me so, you wey dey listen to my voice, you wey dey hear our voice all the time, you like our program and you wan make we come showcase that your little business wey you dey do, anything wey you dey do, make you call us on Edo Talk Show. Abi na marriage you wan still do, you wan do birthday, you wan make dem come celebrate am with you, na remembrance you wan do, you wan make the whole world still know about am, make we come help you showcase am, make you subscribe to our YouTube channel, call on Edo Talk Show. Our phone number e dey for our line there. Once you subscribe, you go see our phone number for there. Anything you wan do, na business you open, abi na hotel, anything wey you wan do, or your community, e get wetin dey happen for your community, you wan make government dey aware of am, make the whole world dey aware of how your community be, the road no good or you no get light, anything wey dey sup for una community, make una call on Edo Talk Show. Subscribe for our YouTube channel, we go dey there for you, make we help you showcase am to the whole world. Edo Talk Show, my name remain Ekolapo Godwin Osamuyi. My people, here today, wetin we bring come for you today na business about market matter and where you fit buy better better things, food stuff for market. Na we carry come today. So we dey for Egor market today. So there for Akpata, we dey for one lady shop here, Mama Eric, Mama Eric food shop. Na we dey today. So anything wey you wan buy, you go see am for here. Na better rice you dey find, e dey here. You dey find better beans, e dey here. Na groundnut oil, everything wey you dey find concerning food stuff, abi na fowl food you wan still buy, dem dey sell am for here. Na semo you wan buy and na poundo, e dey for here wey you wan buy. Anything wey you dey find for market, e dey for Mama Eric food shop for here. My people, make I go meet am, make she tell us about her shop for here, make she tell us everything wey she get and the amount wey she dey sell her food stuff for here. Una well done o. Edo Talk Show, Ekolapo Godwin Osamuyi. Good morning o, my people. Good morning, sir. Yeah, this one na Edo Talk Show. Your name? Mama Eric. Mama Eric, wetin you get for your food shop for here? Ah, I get everything o, all the food stuff wey you know say anything wey dem don dey eat at all, wetin you fit cook, I dey sell all of them for here. Rice o, groundnut oil, spaghetti, all the spices, all the party, all the event things wey you fit know say you fit use take cook for kitchen, all of them dey here. Even those wey still dey train fowl, I still dey sell the fowl food, everything dey here. Thank you, madam. Madam, how much for your bag of rice for here? Bag of rice now, e don cost. Before, me dey sell 32,000, 31,000. I dey sell wholesale o, but now depends on the foreign rice wey you wan buy. Nigeria rice, I dey sell 26, I dey sell 28, because Nigeria rice e get grade the same way foreign rice still be. But now dem don put price join. Rice now, we buy 31,500 for market. We go still dey sell 32,000, 33,000. Na so the price be for now. Okay, madam, your foreign rice now, so how much you dey sell foreign rice last? Last price now for foreign rice na 32,000. What about if I wan do party, maybe I wan do marriage now, or maybe if somebody wan do burial, they need food stuff, maybe they wan cook jollof rice and everything here. If we say we come buy for you, we go see everything complete for your hand. Everything, as soon as you don ready, I go just ask you how many people you dey expect, how many canopy, how many, I just events, as you add events be, na so I go take arrange the things wey you wan take prepare the food. If na take away pack, so all the spoons, all of them dey, so everything dey here gidigba. Okay, madam, your groundnut oil, how much you dey sell your groundnut oil for here? Groundnut oil now, Kiss, all this small small one now, this one now is 3,300 now. Then why this one is 1,800? So things don already go up. This one now, I dey sell am 1,300. Then this one, the same price, I dey sell am 1,400. So all this, what's it called, Pando, this one now, e don still go up. Na 2,600 na be this one. This one na 1,500 semo. So na so the price just take dey, not too cost, but just come, I go give you better price. If, for example, say some of us wey be say some people dey wey their papa, their mama dey Nigeria here and their children dey abroad, some of them don old, dem wan send something go give their parents for house, dem go fit send you money make you take buy the material, buy the food stuff, buy bag of rice, everything, go give their papa and their mama for house. Yes o, yes, I dey do home delivery. Once you just tell me the things wey you need and the address of the place, then I go deliver the things for them for house. No wahala again. For those of una wey get old papa or mama, na for you to your call, tell me the things, the items you people need, then I go just send am give una. Gbanga, no wahala for that one. Okay, madam, your groundnut oil na how much? All this trust now wey take dey fry buns, dey fry the rest thing, so this one e don cost well well. The price before, we dey buy am for 16,400, 16,600, but now na 19,500. So if you wan still sell am, we still sell am 20,000, we still use 500 take sell am. Na so e be now. I see am say you still dey sell beans for here. How you dey sell your beans? Ah, beans no cost o. My urhobo of beans na 1,400 me take dey sell. Then if you wan buy cup, I go give you cup for 140. Okay, thank you, madam. I come see one something for there be like groundnut. That groundnut, so you know say those days we dey eat groundnut soup. Yes na. How that groundnut be, madam? For those of them wey still dey eat groundnut soup, na I still buy this one. Some wey still dey fry, take dey do groundnut, normal groundnut wey we dey eat, na im be that one. Rubber no too cost, na 2,000. One cup na 200. And so for the groundnut, I get different different power of food, but the one wey you see for here when I open, na be that one. If na grower you want o, I get. If na finisher o, I get. If na starter o, I get. If na even layer wey dey lay egg, I dey sell am. So small small price dey, big price dey. If you wan buy rubber paint, I get am. If you wan buy half bag, if you wan buy full bag, I get. Okay, madam, your fowl food, how much for the bag of fowl food, like all this layer? I get 8,000 o. I still get the one wey I fit still reduce down small, wey be say e fit be 7,500. So all of them dey. Make we enter inside your shop, make you tell us the bag of rice wey you get for there and all that thing wey you get for inside your shop. All these thing tomatoes now, like all this one now, na big big one for party. You wan cook party rice, e depends on how many bag you wan cook. Even if na half bag, I get am to give you. So the price is affordable, it's not too big. We dey sell one for 2,900. Then you still get the one wey we still sell 3,000, no price. St. Rita and the Euro, the price different for Star and Today. So all of them no be the same price for the tomatoes. Then all this one na the one wey be say you fit still cook for house, wey be say maybe you wan still cook, you get party wey you dey do, you wan dey use am dey cook, na im be all this one o. All this one na long long one, St. Rita, Favour and Erico. So na all of them no be the same price. All this one, their price still different for all this First Choice. Their price no be the same. All this one cost pass all this side wey be Star and First Choice. Mama, how much for all these ones now? If you wan buy carton of St. Rita now, me now, I fit give you for 14,000, 14,500. Then why Favour, this one, I fit give you for 13,500. Then this Erico, I fit still give you for 13,500. So among all of them, na this St. Rita na still cost pass all this one. Okay, and then what about this Star and First Choice? Star and First Choice, all this one, I fit give una for carton. I fit give una for 12,800, 12,800 for all these ones. For carton, for long o, for long one. Okay, thank you very much. Madam, I dey see bag of salt for here. How much you dey sell your salt? For the big one, I dey sell for 3,000. Then while the small one, the medium one wey dey follow the big one, I dey sell that one for 3,400. Then the smallest one, I dey sell that one for 2,900. Na be for salt. You don tell us say you get rice, you get tin tomatoes, you get groundnut oil. What about the Maggi? And you even get some. You get Maggi wey dey make am dey sweet well well. Where e dey for here? Maggi dey o, different Maggi na im dey. I get chicken o, I get normal Knorr cube, chicken flavour Maggi. Then I get Tyra Maggi, I get Star Maggi, I get Naija pot, different different Maggi na I get for here. Ajinomoto, I get all of them. Depends on the one wey you want for Maggi, I get am. Even all these tin tomatoes, sachet one. For those of us wey be say dem say dem no fit still buy big one based on young boy wey dey dey house, I still get sachet one, different different type. E still dey here. Okay, all right, madam. How your bag of rice be for here? Ah, my bag of rice dey affordable for everybody o, for both the one wey dey home and the one wey dey outside the country. All this one now na Nigeria rice. So this one now wey dey down na foreign rice, na foreign rice. So all this one now na im be 26,500 now. Then while this one now 27,000. This one na mango, 28,500. Okay, madam, your foreign rice for here, wetin be the name? The name for the foreign rice wey I get, I get Ma Choice, I get Mr. Rice, I get Siemens, I get Mr. Cook. So I get Motto for the foreign rice. All of them na the same price? No, no be the same price. Like Motto now, the price come down well well. Then Siemens, the price high. Motto now, I fit sell for 30,000. But for now, recent price now different o, 'cause things don cost now again. Na Nigeria na so dey go up and down. The Motto now na, I come dey sell am for 31,500. Then Mr. Rice, this one na 32,500. Siemens na 33,000 last. Siemens na 33,000 last. Ma Choice na 33,000 last. So na so e be. Okay, madam, what about Nigeria foreign? Nigeria foreign wey dey call mango, dey call mango. Before we dey sell am for 28,000, but now we dey buy am from market 28,000, they go come still sell am 29,500. So na be Nigeria foreign. Then Siami wey dey sell that one for 28,000, we still fit sell for 27,500. Then the one wey dem dey call Prince, 27,500. This one wey dem dey call Pretty Lady, 26,500. And so na the price be for. Okay, madam. If, for example, say person wan do party now, you wan do something like marriage or burial or birthday, which rice you advise make dem buy for party? If I just ask you, I go first of all ask you say which of the rice you need. Then if you tell me the one wey you need, if you say na Nigeria foreign you need, I get the one wey I still give am for here, wey be say e go use am cook, e go like am. Everybody wey eat that rice, they go like am. Then if you still tell me say you need foreign, you still get the one wey I go still give am, wey go fit still cook the party rice, wey be say everybody go still like am. Even the caterer, they go say, "Ah, the caterer sabi cook." So na so e be. But if you still need the normal Nigeria rice, wey be say as the money still reach, e dey o, but no be everybody go like that one for party. Na im be the thing. Okay, madam, thank you very much. We don see say wetin you really get for your shop say no be small thing. Yet you come say me, you assure us now say if we come buy for your hand, we no get any wahala at all at all. No, once una just ready to buy, na for you to just tell me, you just call me, then I ask una the address, then una make payment, I deliver, no wahala. Okay, madam, I want me give us your phone number and the address of your shop for here. My phone number na 080 54 79 3003, 080 54 79 3003. The address of this place na Akpata, Akpata Sawmill for Egor, for Ovia North. Na im be this side. So if you just dey come, maybe you dey around from Moniya come this side, e no dey hard. Or you dey Ring Road, na one motor straight go just drop you for here. Na along the road, Akpata Junction gangan na I just dey. After the DOD hostel, you ask for Mama Eric store wey for dey sell wholesale food, they'll direct you come here. Other people, yes, so we don see am say yes, our mama here, Mama Eric Food Shop, e really get many many things for here. You wey wan do party, you wan do marriage, anything you wan do, you wan open your house, or na birthday you wan do. Dem say if you wan buy bag of rice, you wan make dem come help you buy better food stuff for here, e dey for Mama Eric shop. Her shop dey for Akpata for Egor, na Akpata junction for Egor here, after DOD Event Center. If you ask of Mama Eric shop, dem go just show you say see here Mama Eric shop dey. And if you buy for this place here, you no get any wahala at all. Mama Eric Food Shop, my people, the number one assurance wey una get for this shop say if una buy anything for here, una no get any wahala, una no get fear at all. But especially for those of una wey dey abroad, wey must send money come say go buy, go give my papa, buy give my mama, this woman go deliver for am. Na the wife of the man behind the camera of this talk show na be this one. So na she dey sell this food stuff. So if you buy for our hand, get assured say yes, you buy for better place and you no get wahala. We go deliver give you as you want am. Mama Eric Food Shop na one of the best shop for Akpata for Egor as a whole. Edo Talk Show, my people, you wey still dey watch me so, you dey listen to me so, you dey do small business like this, you wan make we help you showcase am for anywhere you dey, we dey for here. Edo Talk Show, make you subscribe for our YouTube channel, we go help you showcase am. Na community matter, we go help you showcase am. Anything you dey do, or na marriage you wan do, na remembrance you wan do, na birthday, anything at all wey you wan make the whole world dey aware of, we go help you showcase am give the whole world. Edo Talk Show, my name still remain Ekorakpon Godwin Osamuyi. Una well done o.